Bye bye. Countdown, 5, 4, 3, 2, 1, and you're live. Welcome to Good Morning Naija Show Extra. This beautiful morning, you know, with plenty happiness in my heart, na I dey invite you for the show today. Thank you as you dey join us every morning. Make we dey help you dey channel your day well. My name na Precious Enyi. I don show for your TV on top Wazobia Max TV today. And today I carry better important information wey be say we wan talk because e good when you run finish, you come calculate the miles wey you don run. Say, ah, how many miles did I run now? Make I know whether I go fit get energy to run again further. So na wetin make we say, as e don be like this now inside government, make we even torchlight wetin get to do with our Oga Presido Bola Ahmed Tinubu administration and the economic policies wey be say they don put. That is the things wey they don put to use help our economy or no help our economy, or the things wey im don do wey change or turn around the economy for inside the administration. That na wetin we wan talk about, and how those things dem don use affect you and me, human beings, the economy, and everybody generally wey dey for inside Nigeria. My name na Precious Enyi, as I talk before. I go let you in on the person wey dey for inside the house with me to follow me discuss this matter, but that one go be after the break. Welcome back. Na still on top the Good Morning Naija Show Extra na you dey. And as I tell you before we go on break, say we go dey look, torchlight matter wey get to do with the economic policies of Oga Presido, Oga Bola Ahmed Tinubu, and how those economic policies dem don go so far. The ones dem wey dem talk say, oh, na baby step, painful baby step, wey go yield result later on. The result don dey come. The ones wey dem say, oh, it's like a pregnancy. Very soon, the woman wey get belle, wey dey feel the pain, when e come born, e go enjoy am. Okay, we don dey enter labour room. We don reach time wey we go begin born, make we begin dey enjoy am. We wan know all of this matter dem. Na wetin make we carry this matter, say make we come discuss. And no other person wey e be say I go fit bring to use talk this matter, apart from person wey e be say understand money matter well well, and e understand things wey get to do with figures as dem move around well well. Na make I go call am come, make e come follow me sit down, because him na financial analyst and financial expert. E follow me dey for inside the house. Him name na Oga Segun Sopitan. I don't know whether I get am well. Try. I try small. Oh, yeah, tell me the right way to call am now. Try, no, Sopitan. Sopitan. Yeah, Okay, no be Sopitan. Sopitan. Try, you try. I try small. I try small. You try well. Like a B plus. A B plus. Small thing remain for make a B plus plus. Oh, thank you. Thank you for being so generous. Welcome to the show. I appreciate you as you join me this morning. Thank you very well. Okay, so make we go straight to the conversation. Economic policies. Now, for people wey no understand economy, I for like make you break am down for them, make dem understand wetin make we dey call am economic policies of government and wetin dem be, wetin be those things wey we fit classify as economic policies. Because we dey talk to the entire Nigerians so that everybody go understand. You know say wetin make people no dey like financial conversations or economic conversation, and when they don see figure dey fly around, they go say, no, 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 I no like this one. But if we fit break am down to them, they go fit understand. So help us break am down. Wetin e mean? Well, make I talk am in the way wey everybody go take, wey dem go take gather, wey dem go take understand am well well. Basically, economic policy na the decisions wey government dey make wey dey affect the price of garri, the price of amala, the price of rice, the price of chicken for market. That's economic policy. Everything wey government dey do, you know, from the moment wey president enter office till the moment wey e go comot 4 years later, all the decisions wey dem dey make to determine where money go flow, na im we go call say na economic policy. So that's the very simple way. Everything wey government talk or wey e do to determine how money go use flow or how e use affect the flow of money for the economy or for the country, na im be economic policies. So at the end of the day, as dem dey do am, the final product, na im, you see, the man on the street, wetin he wan know na price of garri. That's the easiest way to put it. So anything wey government dey do wey dey affect price of garri, positive or negative, economic policy. So na im make if dem talk, if you talk to person, they say, this one wey you talk na how you use change the price of garri for inside market. So if you affect the price of garri, na im be say you don talk. Ah, all right, that one good. So e good as you understand am. So From the beginning of this administration, on May 29, 2023, wetin be those policies dem? If you help us begin outline them one by one, if you fit remember them, because if you don pass one, two, or three, wetin be the different policies dem wey this administration don put in place, wey don affect the price of garri, as you talk am? Two major things wey this government don do. Two? Two. Okay. Na only just two. Okay. All the other ones dey follow, but all of them still dey around these two. Okay. The number one wey everybody know, nobody, everybody feel am, e touch us, na subsidy removal. Ew. Subsidy is gone. Subsidy is gone. May 29, 2023. As e just dey, that excitement of swearing in. E just say subsidy is gone. That's the first one. Everybody feel am. You know, so nobody Everybody feel am, abi still dey feel am? E still dey feel am. No talk this thing in past tense in Pidgin English o. Talk am in present continuous tense. Touch us. So, person wey even no know wetin subsidy be before, all of us now don know. E don done. We understand am well well, say something dey wey dem dey call petrol subsidy. So the first major policy wey this government do na to comot that subsidy. Na wetin be this subsidy? Normally, when you dey sell petrol for filling station, the price wey you dey pay, e suppose be the price wey dem buy am, the person wey dey sell am to you buy am, plus im profit. That's what it's supposed to be. But wetin we dey pay for our pump price for Nigeria, e be the price wey dem buy am, e dey high pass wetin we dey pay. So government dey pay the difference to the people wey bring am in. Okay, so make we break am now. Just like as e be now, e be say when dem import, since we no get our own refinery, abi? Exactly. Since when dem import, even the people go say, as we no get our own refinery, but we get oil. But make we forget the oil. Make we talk about refinery. So as we no get our own refinery, as dem bring the oil come inside, assuming say the oil, dem bring am in, and the cost of shipping it, including the raw cost of the oil, including the raw cost of the fuel itself, and the amount wey dem use ship am enter and use clear am, na like 100 naira per litre. For 1 litre go come be 100 naira. In fact, so if we dey buy am that time 187 naira per litre, okay, let's assume say that time we dey buy am 187, the total price wey dem use bring in the oil, including how much you use reach the filling station, na at 300 naira per litre. Exactly. Then government come decide to say, you know what, I'll pay 120, 117, abi 113 naira comot for una head, to the importer wey dey bring am, so that my people go pay less. So na im make people come dey buy am 187 naira then. Exactly. So now government come vex, comot. Na im be the to comot. They say they no do again. As they say they no dey pay that one for us again, na im be the subsidy wey dem comot so. Exactly. Oh. So na im come make us now dey pay, depending on where you dey for this country, some people dey pay 700 naira. And the funny part of this whole matter be say, in spite of President Tinubu saying subsidy don go, the international price wey dem dey sell this petrol is about 1,200, 1,300. So subsidy still dey. But Oga Minister for State for inside Petroleum, Oga Heineken Lokpobiri, he been come and come tell us when they give report card of everything wey they do when they clock 1 year. Say him dey beat him chest, dey tell us say subsidy no dey again. But he no gree tell us how the mathematics come be. Why the difference between the price wey you talk now for international market and the price wey we dey buy am. I no wan talk say my elder dey lie, but I no wan talk am, no be me talk am. No, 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 you no talk am, you no talk am, you no talk am. You just dey try talk say some people fit dey talk say their elders dey lie. That thing get kele. Maybe some people go talk say, ah, na lie. Because as I dey talk to you now, to buy 1 litre of petrol, international market, na about $1, depending between 90 cents to $1.10. If you convert that at the exchange rate wey we get today, Ah, $1 na 1,550. So you see the So that means you suppose to dey buy fuel 1,550. If dem comot subsidy today for this country, petrol go be like 1,800, because you go still add all the other things. Oh, you go add the transportation, the lifting cost, the shipping, everything. Logistics from depot to the filling station, profit. To farm plant first, from farm plant to filling station. Thank you. So if we dey pay 600 naira, 568 for NNPC, 610, 620, 610 for major marketers, then that means say government still dey pay heavy subsidy. Why they no wan talk am? Me, I don't know. Actually, I have an idea. Oya, tell us, because na scoop, na better scoop you dey give us like this. So wetin happen be say, as this government come, wetin dem talk, wetin dem tell international community be say dem go run what they call liberal market, liberal market economy. Okay. Economy wey be say, if you get market, bring am come, sell at whatever price you like, buy at whatever price you like. Government go just stand dey look. We no go put mouth, we no go put hand. We no go regulate. We no go regulate. That is the policy that this government promise the international people. So now, in order to do that, they must tell the international people two things. One, subsidy don go. If you remember, IMF don dey talk am since for almost 10 years. Say make we comot subsidy. Comot subsidy, comot subsidy. In fact, they dey even vex now. Say make we still comot subsidy for even electricity and every other thing wey remain. Even the petrol, they say they never comot am finish. But if you talk this one, no vex. So before you go back to that thing wey you dey talk, why IMF go tell us make we comot subsidy when e be say dem, the IMF people, some of them dey US, some of them dey UK, some of them dey France, some of them dey Germany. Dem dey for different, different countries. And almost all these countries get one form of subsidy or the other for their people. So why dem go come be the one dey tell Nigeria, a third world country, wey get, in fact, wey be almost the poverty capital of the world, say make dem no give their people subsidy? Dem like us. Make we ask them o. Make we ask them. Make we ask our president and him friends why dem dey befriend person wey dey push us. Like say make you go dey kill your children, go kill am na. Like say, oh, you too born plenty children sef. Why you no fit carry this one do money ritual? Exactly, out of your 20. We go ask them why dem dey do friendship with that kind person. That's a major point you just made. Okay, so you been dey continue to break us down the subsidy matter. So now the reason why dem no wan talk true, say the subsidy dey, because if dem talk true, this IMF, World Bank, and some international investors, investment banks go come talk say, una don dey regulate, abi we no go give you money. And give you money for wetin? For borrow, abi for dash? Na government, na borrow. Ah, ah, because of borrow money, na im make Yes, dem no go borrow you money. Then the investors, you know, some no go be borrow, some go bring their money, come invest in the economy. How many don bring? But where dem dey? So at the end of the day, government come dey try to show say dem dey run liberal economy. That's why dem talk say, ah, we're not paying subsidy o. Even the IMF know say we dey pay am. So just hold on, no vex, oga. So you say at the end of the day, government come dey show say we no dey run, meaning say government come dey pretend to IMF and the international community. That means na pretend they dey pretend. Pretend to be pretending because the IMF sef know say na lie. Oh, we no just want make dem hear am from our mouth say, oh, we dey pay am back. Because the IMF know say na lie. Then wetin come be the reason wey make we dey suffer our people like this? Na im we go ask. Because at the end of the day, if the reason wey make you comot the subsidy no come dey work, you still dey pay money for the subsidy, and you come dey hide for corner dey pay am, then wetin come be the overall reason na? Wetin come be the benefit for the people? Because hardship people still get, subsidy we still no get. You don talk am now. You say dem talk say all this thing wey dem do, subsidy removal. The second one, we never talk am o, that's the liberalization of exchange rate. Yes. So all these things wey dem do na supposed to be present pain for future gain. Na the woman wey dey labour wey go born pikin come dey happy. That's wetin dey talk like that. That's why e talk am. So now the question for me be say, when will that future gain, when e go come? Because as e dey now, 1 year don pass, and we no dey see any sign say this future gain go come. Say, so at the end of the day, the reason dem dey comot subsidy be say dem, make I tell you their reason apart from the international community part. Be say the money wey we dey take pay the subsidy, e plenty. Represent maybe about one third of total government budget, total government spending. Say that one third, if we comot the subsidy, come gather that money for hand, go take am build road, go take am build school, go take am build hospital, go take am do light, make we dey see light. But we don take am build. But 1 year don pass now. 1 year is not enough. Make we talk true. If those things go happen, e no go, you know, you cannot. But at least we never dey see dem dey warm up to dey happen. So the problem me I get be say we no see any sign. The closest to sign wey we see na wahala sef, Lagos Calabar Road. That one na the biggest sign wey we see say, okay, maybe government wan begin dey build road o, but dem come do the thing sef, na wahala dem. Because that one sef, government no talk say they go put hand inside any budget money o. They say na public-private partnership we go use Renew Hope budgeting money. People go contribute, use do am. They come collect toll gate. So that one no be subsidy, because road wey go build for us finish, wey go still toll us again. That one na subsidy money. So how we wan come use do this matter now? So the thing no balance. The equation no balance. As e dey like this now, we just dey try to understand wetin dey happen. So that pregnancy wey president talk say e dey like who carry belle, say make we no worry, we go see the result soon. E be like say with the way things dey look, e no look like say. E be like say belle no dey sef. Hey, e dey like cryptic pregnancy. E be like say belle no dey. Make we just dey pray. Make we dey take prayer follow am so that maybe the belle go come show. before we come begin to talk of when the baby go come. See, as e be like this now, me, I no see the belle well well o. I no see am clear. The thing no show well well. So make we just dey pray say somehow, somehow, maybe that belle dey there somewhere and e go soon come. Come. Then after all this pain, we go come begin dey enjoy. We go hear baby dey cry, go dey dance, dey enjoy the baby. But for now, na prayer level we dey o. All right, so make we take small break. We go come back very, very soon. When we come back from the break, we go look at, Oga don name one economic policy. We go look at maybe the number two. Then we go look at the different branch wey the one and two come get, wey make things be as e be for inside Nigeria. But that one go be after the break. Stay with us. Welcome back. Na still on top Good Morning Naija Extra. Na you dey for on top Wazobia Max TV for all your DSTV, GoTV, StarTimes, free to air. We dey everywhere for your domot this morning. And wetin we carry come this domot this morning, na say we dey look at the different policies wey Oga Presido don put in place since he enter government, wey suppose affect me and you, whether good or bad. Make we even look am. Plus the ones wey dey good, make we know how fine the thing dey for our body. The ones wey no too good, wetin be the hope wey we get say e go soon good very, very soon. So na the matter we dey talk so, and we get Oga wey be say he know, he sabi, in fact, he be Sabinus for wetin get to do with money matter and economy matter. He follow us sit down for inside the house. Oga Segun dey here with us. Oga Segun, so he don help us break down the number one thing wey Oga Presido do, wey be say e feel say e handle, e affect everybody, e affect the price of garri with the way wey you use talk am. Exactly. So make we look at the number two thing. The number two thing wey happen, because that number one, we go still come look whether e get branches o. Make we just dey name them finish. You know, make we name the number of children wey we get before we begin talk of their grandchildren wey they don born. Sir. Oh yeah, so number two go be wetin? Number two, that same period o, Oga talk say subsidy don go May 29. June 3 or June 4, Oga come talk say exchange rate o, from today, government don comot hand. So that means na under 1 week wey enter government. 1 week, Oga pronounce. See all these things wey Oga pronounce, some economists go tell you say e good. Me, I no gree o. But some of my colleagues in the profession, they talk say e good. Say at the end of the day, we go enjoy. Me, I no gree say e good because I believe say our problem get another level wey we suppose face, wey we no gree face. Oga Buhari, before he comot, do you know how long IMF, World Bank don dey tell am say, "Oga, comot subsidy, Dem tell am, comot subsidy." The interview dey wey even talk say, "If the thing go make my people suffer, why I go comot am?" He say, "I no go comot this thing." He say, "Even if you like, make you kill me." Say, "If I comot this thing, my people go suffer." So na the suffer wey the man dey avoid make we suffer, na him we dey see so. Ew. As dem comot this thing, see as we be now. 1 year, and we never see how the thing go clear. So the second thing wey Oga do, wey Buhari refuse to do, just like subsidy, na say he come talk say exchange rate o, government go comot am. So government hand bin dey inside exchange rate? E dey in there, e dey inside before. How government hand use dey inside exchange rate before? So wetin dey happen be say, you know, normally exchange rate be say, I want to buy something from London. I want to buy something from America. Dem no go collect naira from me. Because na their money dem go collect. Because na their money dem go collect. So I go take my naira, buy their money. So that money wey I buy, I come take am buy the thing wey I wan buy from them. The exchange, the amount of naira wey I go drop to collect their own money, na im be the exchange rate. So normally, wetin government dey do normal be say, as people dey ask for this dollar or pound, government dey supply am. Government go shook hand inside central bank reserve, take money, give the people wey need this money, collect naira from them. Because the dollar and the pound no dey boku like that for market, for road. So government must supply some in order for the price to stay stable. How government dey use get the one wey dey supply? Some people go wan know. Oil. We dey sell oil. The one wey dey sell from oil. When we sell oil, we collect dollars. So that dollars, we dey collect am, keep am for CBN. So government go take out of that money, give the market. Market go buy. Now government come say we no do again. Say anyhow wey you wan see dollar, see am, buy am by yourself. Because dollar no dey now, you know say something wey no dey for market, e go cost. Because we plenty wey we dey look for that same thing. So the person wey get am, e go dey increase in price now. So no vex, eh? If government comot hand for inside that one, then how come e be say na the same CBN now wey be the same government? Because CBN and government, no vex, dem be the same thing. Na the same thing. So how e come be say na the same CBN and government still dey give bureau de change people, that is malam dem, the same dollar? We dey come there now. We never reach that point. Okay, I dey rush. Yes, make I no rush again. I don handsome. Sorry, no vex. Because I go like understand. I sure say na wetin my country people dem wey dey watch go wan watch. You are correct. Your head dey there. So wetin happen be say, at the beginning, President Tinubu tell CBN, tell everybody, say, "Comot hand, we no do this thing again. Just let market, make market determine wetin exchange rate go be." Make naira get im fighting right. Make e fight, make we see. Make e find the level. As dem comot hand like this, the thing just skyrocket. E just begin dey waka, just begin dey go, just dey run. That's why you see from 460 official exchange rate for May, by December, the thing don reach 700, 800. This 800 K. The dollar. Something wey reach 1,900 something. That one na by December now. Okay. Then by January, government come look am again, say e be like say this thing sef, e never balance, because that time the government market and the black market, e never still balance well. Government come say, I wan make the two balance. Government come increase the price by with their own hand o. They come comot am from that 900, come put am for 1,400, 1,500 by end of January. So now that when dem do that one now, everywhere come scatter, because everything wey we dey chop for this country, we dey import am. We dey import rice, we dey import turkey, we dey import chicken, we dey import groundnut oil. So wetin, no vex, sir, sorry, sir, because Nigerians go wan understand. This na very interesting conversation. Why government wey talk say make naira use im hand fight for himself, go come use their hand come talk say no, make we add this amount now for the naira? Because dem talk say dem wan make the black market and the official market make dem become the same thing. Make dem become the same. As the black market no gree come down reach official market, dem come carry official market go up, go meet black market. Oh, they come move official market. Come move official rate go meet the black market rate. Eh? So black market rate that time dey dey like 1,400, official market dey like 900, 950. Government come talk say this gap still dey too much. Say if we leave this gap like this, people go buy dollar for the official market, go sell am for black market, come chop plenty money. 400 naira per dollar. So dem say no, make we balance am. Dem come take their own hand, increase exchange rate, go meet the black market rate for 1,400. Na everything come scatter well well. Prices come scatter. Rice became, you remember say rice at one point 90 naira for 90 for one, 90 naira. Did you say naira with that thousand? Please don't insult the thousand on top. 90,000 naira, one bag of rice. You know, and every now sef, e still be 80,000. Yes. E never still. Because wetin come happen be say, so now you talk about the BDC. So wetin government come say, ah, this thing no dey go as we plan am o. This thing dey just dey go up, dey go up, dey go up. Kai, this hand wey we say we comot, no be good idea. Make we put hand small. So they now decide say dem go dey shook hand small small, dey put small small dollar inside market. Dem come decide say dem go dey use the BDCs. Then dem go dey give some banks some of this money as well. So dem dey take small small money. No, the one wey dem give BDC no plenty like that. Just about $16 million every month, every 2 months. But the banks, dem dey give them money. So the money wey dem dey give the BDCs and the banks come help the naira stabilize small. The thing come come down. E even reach 1,000, 1,100 naira to the dollar around that kind March. So the thing dey work. Me, I even dey think say, but Oga no vex, Oga no vex, because if e dey come down, the same thing wey e be say we been talk say they dey do before. Na the same thing wey some Bloomberg, wey be one obodo oyibo economic writer, be economy writing paper, talk say na our reserve, our foreign reserve, na we carry dey wage the naira that time wey you say e come down. So e mean say Bloomberg lie, because government no come out deny am. No. Government no deny, they no talk say they no wage the naira. Dem wage am. But as dem dey wage am, there's one group of people wey dem dey call foreign portfolio investors. These are people wey dey America, dey obodo, England, wey bring dollars, come buy shares for Nigerian Stock Exchange, buy Nigeria T-bills. So those people, when dem see say government put hand small, so the price go stabilize, dem bring their own money, come dey trade for Nigeria. So that money wey dem bring na additional supply for the market. So e come help the market come balance small. The price come dey come down small. But the price no come still come down. Shebi e dey like 1,500 now. So 1,100. The thing, like you talk before, the thing bad reach say e don dey enter 1,700, 1,800 one time. E come down go 1,100. Okay. Na him Oga Yemi Cardoso, I no know wetin happen o. E come go IMF meeting in March or so, end of March towards April. Come talk say, they ask am say, ah, come o, they say government don dey shook hand again o, say you don dey defend the naira. He say no, say we no dey defend anything. They say the policy wey we start from beginning, na we still dey run. Willing buyer, willing seller, price discovery. Na so he talk, those exact words. That one na true abi na lie e lie? E take style lie. Okay. Because government dey defend, but e no wan gree accept am. Chai. Especially for IMF. So e just be like say daddy just take style lie small for front of public. I no talk say lie. Na you wan shook am for my mouth. No, no vex, no vex. I just dey talk. So as he talk that thing, the following week, foreign portfolio investors, dem run. Say, comot their money. Government no dey defend this thing. Government no go put hand, make sure say this thing stabilize. Sorry, we no go dey here. Dem come comot their money. Na im everything begin go up again. Everything just scatter again. So now, from 1,100 for April, we don hit 1,450 now in early June. So 1,450. E reach 1,550 o. E don reach 1,500. E reach 1,550 Exactly. end of May. Correct. Before e come come down Before e come down small. Exactly. So me, I don talk am say CBN governor, why you do this kind thing? You have to go back, tell the international community say yes, no country dey live im currency for market alone to determine. Because I wan even go ask small small. I wan ask you that question now. Abeg, no vex o, because so many people don travel to different parts of the world. They don travel to different countries. Exactly. I never go to so many places wey e be say I see say if I want any other currency, na malam dem go give me. Most times when you want any currency of the world, na bank straight you go waka go say I want, because if you no go bank, you no go even get any currency wey you want. Including when I go another currency, I want naira, naira gangan. You go go bank, they go ask you which currency you want, they go give you. You go go there change am. So e get any other country for this world wey e be say, abi how other countries dey do am, wey e be say na their bank dem na im dey give dollar alone? That is, they no get anything like malam or bureau de change. Why e be say we come adopt this policy of bureau de change wey we adopt? No, bureau de change dey other country. Na malam no dey. They are two different things. Bureau de change na licensed, authorized dealer for government. So if you go all those countries too, you go see say, you go see something like travelers check. You go see wetin dem dey call them, Thomas Cook. Thomas Cook no be really bank like that. Na bureau de change. Okay. Right? So you get those ones dey as well. But they no strong like strong cabal as in strong like for here now. Now our own problem be say the bureau de change operator go come carry boys, put them on the streets, say go and be selling dollars on the streets. Na that one dem no dey allow for other countries. If you wan buy, you must enter the bureau de change. Go and buy wetin you wan buy for there. So na the small wahala wey we dey get for this. But how about countries wey be say get to enter bank instead of the bureau de change to go buy? Those ones nko? Dey, those ones too, dem dey. And then how dem dey take sustain am wey we no fit use am sustain our own like that? Na demand and supply, and then we no get correct regulation. We no dey control things well. And then wetin be the work of the CBN if we no get correct regulation? No be part of wetin make we dey crucify Emefiele say, ah, your policies dem yamayama, e cause us pain, e cause us. Why we still dey maintain the same process? Wetin be the difference between wetin this Oga Cardoso dey do and wetin Emefiele do, wey e be say? This one wey you talk so now, I don talk am for other media stations say Emefiele now dey court, dem dey charge am say e do crime, e do this one, e do this one, maintain multiple exchange rates. As I dey talk to you now, na three exchange rate we get for this country today now. Emefiele get about six, which e no suppose be. Any country suppose get one exchange rate. When dem unify the rate around that kind January, February, we get one rate for that brief period. Now dem sef don see say this thing, e be like say e get as e be. Dem come introduce BDC rate. So BDC rate wey dem dey sell give BDC now, e different from official market rate. E dey lower. Dem come get another one wey dem dey call customs rate. That one na the rate wey you go pay wey go use import something. When you are importing, the duty wey you go pay on that importation, the rate wey dem go take calculate am, e different from the official exchange rate. So wetin be the importance of this custom rate? For abroad or other countries dem wey dey work, they also get customs rates differently? Everywhere, because you must pay duties in your local currency. But no be the same amount, the same rate, the same rate wey everybody dey take. Na one rate. Everywhere all over the world. So why our rate for customs dey different from the rate for this one? Our policy never balance well well. We still dey learn trade. No vex. Na winch do the policies dem for the other countries wey we no fit find the winch make e work out for us. At the end of the day, wetin you go talk be say, like you dey talk, wetin dey happen, wetin dey work well well for other places, why e no work for here? Corruption. So at the end of the day, if you look am well well, some people dey wey be say as those rates reach three, dem dey chop. Dem go chop better money. Person dey profit money inside. Somebody dey profit. That's why this thing no balance. That's just. But government work na to also fight the corruption and yamayama wey dey inside. Government no fit see say hand don dey enter this thing and make we fight am, stop am. Fight am. Na to fight am na im be the problem, because at the end of the day, see, make I tell you, me, I work for bank well well for many years ago, and I can tell you say many of the things wey we dey see, even BDC wey you dey see, many of them, the owners, dem dey inside somewhere. I no wan take all my mouth talk. Because why e be say I fit go bank now say I want dollar, I no go fit get. But even if I wan travel, I wan do something, I wan even go for medical care, dem fit tell me say bank dollar no dey. But BDC get. You go see am sharp sharp. Another one wey don dey happen now, e no dey related like that, but very similar example. Now, if you wan collect money for ATM, you dey see am. No money for ATM. I want say cannot dispense, cannot dispense, cannot dispense. Just waka from that ATM o, cross the road opposite that same bank. POS man, if you want to collect 100K, if you wan collect 200K, POS man go give you. But no vex. ATM, you no go dey ATM. But why e be say CBN dey keep blind eyes for this kind thing and dey let am dey happen? We dey come this one now because this one be like say na the children of this problem dem. We now the problem be this now. My people, make we just take small break, go drink water. When we come back, we go revisit this matter again. Abi we go conclude this matter. Make we even know whether at the end of the day, whether any hope dey for us. That's na wetin we go talk about after the break. We dey come back. Welcome back. Na still on top Good Morning Naija Extra. Na you dey for Wazobia Max TV. Before we go on break, we be dey look at the economic policies of this government so far and how the thing don use affect the price of garri, wey be say na the bottom line, the most popular food wey no dey so popular again. Abi the common man food wey no dey common again. Because a paint, 4,500, a bag almost 30, 40,000 naira. How many people go fit? 60. Whoa, a bag of garri. How many people go fit? In fact, somebody tell me the other day say the thing add about 20,000 naira on top recently. I say, wetin dey go on? How will you survive am? So you been talk about this money own. You know say the money wey you talk say we no get for banks. The other day I go bank, I go ask whether I fit get some cash, and dem talk say I no fit get pass 20,000 naira. I ask why. Because even me, when doctor dey treat me, I dey like ask why. Yes, sir. Wetin you dey give me? Why? Why you dey do me this one? And dem come say, hey, dem no get cash available. I come ask say, why ATM dem dey get cash? Why me I no get? Yes. As e dey talk the POS rather, because as e dey talk this thing, say wetin make I just use believe am, I use myself do example. For almost 2 years now, I never get ATM card wey dey work. If I want money, I just tell my pikin, go POS woman, make I transfer give you, make e collect money. Because there is no need. If I get the card, e no go work. Wetin I go come use am do? I go supermarket, I transfer give them. Because no need to get card. Before they go tell me say I don get card problem, they go charge me for card maintenance, wey they no dey maintain anything inside. There is no need. So make we understand, wetin be the things dem wey lead to all this loophole, this yamayama dem wey we get for inside our economic policies dem, and wetin we go fit do to avoid am? We need leaders wey dey sincere, wey true true for their mind, for their heart, they wan do good. It's very important. Wait, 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 wait. Oga, this one you talk, e be like say you don shoot person straight bullet. So you dey try talk say so far we never get leaders wey be say they mean to do good for Nigerians for their hearts. We never see. Make dem no vex o. I no abuse them o. Make dem no vex. Hey. We never see. Because the problem wey we get no really hard like that. All these things dey work in other country. Why our own no gree work? Why our own no gree work? So we need leader wey go just look situation, say no more. Make I give you example. You see this subsidy removal, exchange rate wahala wey we put ourselves. No be our problem be that. The problem wey we get be say federal government dey make money, money no dey enter account. That one na the big problem. Money dey from backyard dey go. Dey go different places. This money wey you dey talk na from oil, abi na from tax? From oil o, from tax o, even the one wey we suppose make, wey we no see, we dey make am solid mineral mining and all those things. Oga, stop it. Honourable, quench the mic. Honourable, I be dey hope say you no go go that side. Honourable, because Honourable, because so far, I be don dey ask myself, say that direct sales, direct purchase wey NNPC suppose do for us, wey mean say they go carry our oil wey we get raw, carry go give obodo oyibo people. Since na dem get refinery, we no get, come bring petrol come for us. How far? How many litre we dey give them? How many litre of oil they give us back? And remember, say no be only petrol be the only thing wey you dey get from oil when you go refine am. You fit get diesel, kerosene, you go fit get other byproducts dem, lubricants, other things. Wetin we come dey do with other byproducts dem? We dey dash them the byproducts, abi we dey tell them say make dem convert am to more fuel for us? Wetin we dey use am do? And I also talk other minerals dem, just like Zamfara gold, other gold dem wey we get. E come be like say we even hear say we even get gold wey be say dey in popular demand for Dubai. We get other precious minerals dem. Abeg, no vex. Wetin government hand no suppose dey inside, because we no dey see government eye dey shine inside as the eye dey shine inside crude oil. So Government hand, government eye suppose dey, government hand suppose dey, but we no just know, we no understand. Nobody dey tell us wetin dey happen with all those things. So as e dey like this now, the amount of money wey government dey declare say dem dey see, like last year, and I think dem talk say dem get revenue of about 7 trillion naira, 8 trillion naira. Me o, I don talk am, and every economist wey dey talk go agree say na lie. The money wey Nigeria dey generate pass that one well well. If government dey sincere, dem block all those avenue wey people dey take chop that money. We will not need to be talking of subsidy removal. E sure say no be because of say cabals dem dey wey be say if dem block am, problem go dey. So to face those cabal, you go get mind. But no vex, e dey too hard to name and shame this cabal dem. Make the whole Nigerians know who their enemies be. Make we face them. Madam, me, I no go talk. I no go talk wetin I don't know. I no go talk say maybe some of those cabal people, maybe o, na maybe I talk, maybe dem dey inside government. Oh. So how you wan catch yourself? Hey! Hey, like you wan catch your shadow. Catch am, catch your shadow. I no talk am o. I just say maybe o. Oga Shokpito, we go come here again next time because this matter too sweet well well. I sure say Nigerians dey enjoy this conversation well well. So na so the wahala be. So if we get government wey sincere, I dey tell you say within 3, 4, let's say 7, 8 years, Nigeria fit become like Dubai. But we need somebody wey sure mind say e wan do well. Like as we dey talk now, within 1 year, we suppose don dey see change. I bin wan tell you say people dey talk say 1 year too small. I talk say Argentina president take over by December. By February, March, we don see clear difference for the economy of Argentina. Because e change the decision making of government, e change policy, change, radical change. E make radical change. So we need radical change. Everything wey we don see for this 1 year now, na business as usual. We no lie give ourselves now. We all dey say now. Even the president go gree say na business as usual. They just dey run things as things dey run before. So that means we just try small small. So that means we just dey suffer all this suffer for nothing. Wey Oga President say na baby painful baby steps. I no talk so. Make we see wetin go happen after 3 years. I feel 3 years. We fit, yeah, 3 years. Then that time, you no dey campaign for another election. My sister, 3 years. We come say make we give them another 4 years again, make dem use endure. After then, we come say they need more time. So maybe after 3 years, maybe we go watch this video interview wey we dey talk now. Maybe I dey talk now, we go talk say, "Ah, Oga Shokpito, you lie. See am now. Nigeria don become like America." Maybe after 3 years, go see am. Oga, no vex. 3 years. How many people go fit survive till the next 3 years? Because if you understand how things dey be, you don see how much baby food be. You don see how much to buy diaper for pikin be. You don see how much even garri wey be food, poor man food, no be poor man food again. Even beans, the one wey pain me pass na beans. The one wey pain me pass, a rubber of beans na almost 2,000 naira one rubber. How many people go fit buy that one? Na God go help us. In fact, the one wey don dey tear card well well na pepper and tomato. Because e be like say pepper na one seed 1,000 they don dey sell am. Very bad. So how people wan use survive this period? Because you know say I no know whether you think say people wey dey in government and when they enter there, e be like say dem dey see things differently from how the public dey see am. Because I believe say to say dem dey see things the same way wey the public dey see am, maybe they go dey change their policies so frequently to benefit the public. Abi say dem dey see am differently. Dem dey see am differently because when they enter government, dem no dey pay for anything again. Dem no dey go market again. Na somebody go go market for them. And the person wey go market no dey go with their own money. Na government go still give them money to go and buy food. So they don't understand. They no dey see am again. Wetin me I go talk be say I go beg them. Say some of this subsidy wey dem comot, make dem bring am back. But make dem no put am inside petrol. That one don go. We don gbakamo. Everybody don adjust. We don adjust now. Make dem bring that subsidy, put am for transportation, and make dem put am for food. Make dem take that money. They save about, I did the calculation by myself, about 6 trillion naira. Na im generate from this subsidy removal and exchange rate. That 6 trillion, make dem carry am half, 3 trillion, give farmers. Create stamp, give farmers. Which farmers? The ones wey bandits no let them go market. Dem still dey, some still dey go farm. Some still. But bandits still be serious problem now. Wey be insecurity now. We go solve that one. Make government dey face down, make dem dey solve am. But farmers still dey now. Okay. Where the yam dey come from? People dey chop yam now. So the farmers wey still dey produce, make government dey give them money direct to their bank account so that they can reduce the price of yam. Make dem give transporter money. You know, if you go to the farm for Benue, if you wan buy yam, you go shock o. This yam wey we dey buy for 2,500 for Lagos, wey just go be small size like this. If you wan buy am for farm for Benue, trust me, na 200 naira, 300 naira, na you go buy am. The problem be say transporter wey go carry am from that Benue come Lagos. You don talk about the allowee wey dey go pay for road and all the other things. So if government comot transportation, put subsidy inside food transportation, you go see wetin go happen. But no vex o, for other countries dem, they dey subsidize one form of energy or the other. If they no subsidize gas, they go subsidize electricity or they subsidize. So why e think say government use come increase the price of electricity by 330%? Why I ask this question be say, Madam Zainab Ahmed, if you remember, former minister for inside Buhari, been tell us say they don stylishly, her word na systematically comot subsidy from electricity. How come dem comot the subsidy finish for electricity? Then they come tell us say na subsidy for electricity, na im they comot again. Meanwhile, wetin dey happen be say na increase, na e be like say they increase am. So how go take balance this kind things dem? All this half truth or no more truth, no such truth from government. How go fit do am? The thing no balance. Because it is if you put subsidy for electricity, for no benefit everybody pass. The thing no balance. And the part wey dey pain me pass be say when dem talk say dem comot the subsidy, come increase price of electricity by 300%. 330, 30, 330, thank you. Make we no drop that. Make we no leave that 30, make we no insult am. Na for some people, about 15% of the total population wey dey use electricity. Dem come pump all the electricity wey no reach o. The electricity that we're producing in this country no reach for one quarter of our population. Dem come carry all of that thing, come give those 15%. I dey part of them o, I dey band A for my house. I dey enjoy the thing. Una be Don Jazzy, una dey enjoy better. My sister, 20, 23 hours every day. Dem no dey take light for my house again. But the thing dey pain me because I know say the people wey need this electricity to produce goods and services, dem no come dey see am again because dem dey band A, dem dey band B, C, D. Some no even get band at all. My dear brother, can I tell you something? Even those wey dey band C, me, I no dey the band A, but me wey no dey band A, I still, my electricity tariff don also increase pass the way e dey before. E don increase before too. So that thing no. So why e be say no sincerity? Well, Oga, if we begin talk this matter, e be like say we no go fit finish am because so as e dey now in one sentence, we see light at the end of the tunnel. Abi that light wey dey there, e be like say dem don quench am. The light go come, but e go tey. Make God just help. Make we dey pray. So our waka still far before we go reach light. E far small, but make we dey pray. And number two, make we dey demand, make we dey ask question for government. Nigerians, we too dey adjust. Because I wan ask you say pray. How many prayer we pray? How many prayer America pray? We dey pray well well, but the other part we no dey do am at all. Make we dey ask question from government officials and politicians. We too dey support our politicians. They don't need your support. They need your questions. For them to succeed and do well for you. Na wetin dem need from you, na be say make you dey ask them. That your senator, that your House of Reps, your governor, ask them question. Say, "Oga, this money, wetin you take am do?" If we dey do that one, light go dey for the end of the tunnel. But this one wey dey hail them, say, "Ah, Oga, you do well, rank adede." E go tey small. Thank you. I hope say a happy word don dey enough for the wise, and not just a word. Thank you so much, Oga Segun Sopitan, as you follow me sit down for inside the house. I appreciate you. Thank you very much. Ah, you don get enlighten us so well. I hope so una don benefit a lot from this conversation. My people, na here we draw the curtain on top the Good Morning Naija Extra. I appreciate all of una as una follow us stay for the show. My name is Precious Enyi. I will come your TV again. Thank you and goodbye.